Uwi ka na. Ayun na yung mga friends mo. Bilis! Tawagin mo. Bilis! Ayun na sila. Bilis. Abuli mo. Punta ka dun. Punta ka dun sa gitna. Punta ka na dun. Bye-bye! Pahabol ka, Ate Zoe. Pahabol ka kay Jera. Yan na. Bilis. Bye-bye! Tapos takbo na kayo. Bilis. Habulin kayo ni Jera. Takbo na kayo. Takbo. O, bilis! Habulin mo na, bebe! Bilis na! Habulin mo na, Jera! Nagdo mo nga siya lagay. Konti. Nakaano kasing gulong eh. Bilis na! Habulin ka na nila. Bilis na! Habulin ka na nila. Ready na?